Oi Megati, nini mo video aswk khe popular wngkha, 70 bosorni bororok phano se nai tonglai sio. Kumarghat bazaro jebabe urpatri rikha, aphuruni hoite nini video rok bo popular wngnani chengkha. Nwng a andra gundra rok bai problem wng phano borokno le khibi maya na. Mega, mega, mega. Jotono lamsogo mega no roast khaima video o. Kha khlaio norok jotono kaham kwrwng tongmani hwnwi nai. Ang saimano norok Mega Tripura ni roast video naina bagwi naisingwi tongmakya hwnwi. Ang tangwi Mega Tripura ni mung bai intro sawi norokno lamsok, norok to confuse wngwi tongkhana. Khwna baidi, Mega Tripura ani nojoro aswk khe kwlaikha. Sapung Entertainment ni nojoro kwlaikha hwnkhe kebo tei yogwi maya, norok tabok kaham khe saimano. Aboni bagwino bini mungwi intro rok swnamwi ma khijio. Ang bono roast khaiya hwnwi uansugwi tongmani se. Ang kaisa video swnamkha bono support khlaiwi. Abo se a video o phaiwi bo ano kutuk phaikha. Bono support khaiwi video swnamma se bo ano comment o phaiwi kutuk phaio. Ang norokno saya diba bini gopor brand hwnwi. Bono support khaiwi video swnamma se bo comment o phaiwi kutugwi tongphaio wngkha ba bini bokhorok ba gopor brand no wngsina ble. Aboni bagwino chwng tini hinkhe Mega Tripura no roast khailaina. Hwnkhe kokno bisi salaliya, mosola phulwi Mega Tripura no leta pata khailaisinai. Wansa rok se bele mar wngkha. ये देखो, जॉय देबबर्मा लड़का का नाम है, वो मेरे को क्या कमेंट कर रहा है पता है कि तुम, मतलब, ऐसे बोला कि बंगाली लोगों के साथ बात कर रहे। Ari nwng kaisa Tiprasa bwrwi chwtwi atwi khai andra gundra rok bai chaklai phunuk tongkha khe bo Tiprasa chwla le nono comment khai hinya tongnai hino. Abo obviously ang phano nono atwi hinai. Tamono bo chagwi phunugwi a andra gundra chwla no ba aswk tos mokol hai khe thondiwi aswk nasigwi tonkha hino. Jeswk phano borok bai bujak di. Hai phano borok le bo tei yakai simaliya. Bwtwi muani bo rijakha bwsla se phla phla wng tongsio. नहीं, एक लड़का विशाल देबबर्मा उसका नाम है, वो मेरे को बोल रहा है कि फालतू लड़का के साथ बात मत करो, ऐसा बोल रहा है। तो मैंने बोला, ट्राइबल लोग फालतू है, किसी को ऐसे भी फालतू मत बोलो, तूने देखा है क्या वो फालतू है या कि अच्छा है, ऐसा बोला मैंने। O bujikha, nwng tangwi Tiprasa chwla rok phaltu wngjak. Nwng bai baksa nale tongmani bagwi nwng Tiprasa chwla rok hwnkhe phaltu wngjak ta na. Nwng Kumarghat bazaro gulmal wngphuru khai anini kaham borok rok nono ta masa phano support khlai paiya hino. Aphuru khai teibo se nwng nini kaham borok rok bai kuthumwi bujak bwlasa. Aphuru nono a Tiprasa chwla rokno banjari khna bwle. Hai phano se nwng uansukna rwngya Tiprasa chwla rokno phaltu se hwnwi tongkho. Aphuru jodi a Tiprasa chwla kwrwi hinkhe nini bekereng phano se mangala khamu. Abo se uansukna rwngya saisi tongkho Tiprasa chwla phaltu phaltu hwnwi. Hudda oro. Atwi bokhorok kwrwi wngwino teren kaphuru rogo kwlaina kwlwino siya atorok wng tongta na. Beren gwnang cherai hwnkhe atorok wngla khamu. Ehe tamno uansukwi ba teren sakarokni atorok wng hino. By chance yagrok keplewi kwlai thangkha hinkhe nini upai tangna hino. A bini camera changnai khe bini a tomorok nugwi bwdwkhe control khai tongmankha hino. O kamchwlwi swnamnai rok ba bwdwkhe bo swnamkha. Tabuk hinkhe bwta butum se riliya. Nini o video aswk khe popular wngkha. 70 bosorni borok rok phano se nailaisio. Nini bagwi momo ni video views se phailiya. Ehe bwdwi khaile momo ni video tei views phaisina hino. Jokhon tei nwng Kumarghat bazaro gulmal khai rikhaino momo ni views down wngwi thangkha. Ni mo hwnkhe bwtwi mwsamung hino abo gan gun kwrwi. Hai, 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 rikhe, rikhe, rikhe. Hai, mina bwtwi mwsamung hino. Papari, hai, oi, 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 pa, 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 hit khaikha. Oi, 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 oi. Nini a mwsamung rokno ang ekdom hit nukjago hai se. So dolok tini bagwi video aswkno. O video no nok naithokjagwi tongkhe, o video no norok like ridi. O Mega Tripura khai, bini bagwi ang bono support khlaiwi video khlaima se, bo ano comment khaiwi kutugwi tongphaio. Bono support khaiwi video swnamma se, bo ano kutuk kong hwnkhe ang bono roast se khaisinai. Nwng ano 100 bar comment khaiwi kutuk kha hwnkhe ang nono 100 bar no roast khainai. Norok bai datino kwtal video no twi malai phinai, ang jotono kaham kwrwng tongbai de, Tiprasa eglok thu.